Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yie dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc, yie Bienh Fuqv Orn aengx duqv daaih buangh doic. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo maaih qangx, maaih ziangh hoc aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 12 zaang. Yiem naaiv zaang se caux da'yietv taux 11 jiex daaih nyei maiv fih hnangv. Mbuo oix yangh donx jienv njiec, oix lengc jeiv nyei tiuv yiem cuotv daaih nyei jauv-louc, benx mienh nyei jauv-louc. Maiv zeiz dauh dauh benx zoux hlo nyei mienh, mv baac dauh dauh mienh se longc jienv nyei. Yiem Tin Deic Douh, maaih laanh mienh aengx caux ganh dauh gan jienv daaih, yiem Ging-Sou nyei ganh norm dorngx. Yiem da'yietv taux 11 zaang, mbuo buatc maaih biei kang longc jienv nyei jauv-louc, se zeix maanc muotc, baamh mienh zoux zuiz, jiex mbiungc-suiv-imx, aengx caux Mbaa^mben Fanh-Taapv. Naaiv deix longc jienv nyei biei kang jauv-louc, Tin-Hungh zoux bun baamh mienh yietc zungv cuotv liuz Aa^ndam caux Apc^laa^ham. Tin-Hungh maiv duqv hinc bun ganh dauh buatc. Yiem 12 naaiv zaang tiuv cuotv daaih nyei jauv seix haic. Naaiv douc Ging-Sou maaih biei laanh mienh. Tin-Hungh maiv duqv paanx taux naaic deix jauv-louc. Tin-Hungh paanx taux yietc laanh mienh. Yiem laanh mienh Tin-Hungh ceix ninh mbuo faaux daaih benx yietc norm guoqv nyei mienh. Daauh dangh mbuo buatc Apc^laa^ham se benx yietc dauh maaih sienx fim nyei mienh. Tin Deic Douh 12 taux 23 zaang. Liuz mbuo aengx buatc ninh hnamv nyei I^saa^akc, 24 taux 26 zaang. Nqa'haav se Yaakopv, Ziouv ginv nyei dorn, yaac mborqv njaaux ninh. Tin Deic Douh 27 taux 36 zaang. Liuz aengx maaih Yosepv zuqc siouc kouv caux duqv mienh taaih nyei jauv-louc, 37 taux 50 zaang. Naaiv deix biei laanh mienh se benx longc jienv haic nyei mienh, zoux bun bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Mbuo oix mangc ninh mbuo nyei jauv-louc yiem zengc njiec nyei Tin Deic Douh. Tin-Hungh zoux bun mbuo buatc gorngv Ziouv maiv dongh zanc paanx taux yietc zungv baamh mienh. Yiem baamh mienh zoux liuz zuiz, mbuo buatc Kaa^in zoux hlo haic nyei zuiz. Ninh zoux hlo haic nyei zuiz se dongh haaix nyungc? Ceng-hlo, ninh qiex jiez weic zuqc ninh ndo-ndo nyei hnyouv ceng-hlo. Dongh ninh daaih lorz Ziouv, ninh buov ga'naaiv ziec Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv zipv ninh nyei, mv baac zipv ninh nyei youz nyei, ziouc zoux bun nzorng ninh nyei youz. Nzorng nyei jauv dorh ninh mingh taux daix mienh. Naaiv se yiem ceng-hlo daaih. Ceng-hlo nyei jauv se benx Saadaan nyei zuiz caux jienv. Ceng-hlo nyei jauv se benx hnamv cuotv nyei zuiz. Dongh jiex mbiungc-suiv-imx liuz wuov zanc, se weic laaix ei hnyouv hanc zoux nyei zuiz. Mbuo buatc baamh mienh zoux nyei sic caux ninh mbuo hnamv nyei jauv, yietc zungv se weic ei hnyouv hanc zoux. Tin-Hungh bun jiex mbiungc-suiv-imx se weic dingc baamh mienh nyei zuiz. Sienx nyei mienh se zengc njiec nduqc dauh hnangv, se dongh Noyaa. Se gorngv Ziouv aengx zuov yietc doic mienh nor, Ziouv zungv oix zuqc mietc nzengc yietc zungv baamh mienh aqv. Tin-Hungh longc noic diev baamh mienh. Ziouv zuov taux 969 hnyangx, yiem Me^to^se^laa wuov doic mienh. Yie hiuv dingc gorngv, meih oix gorngv 969 hnyangx gengh lauh, gaux duqv bun yietc dauh mienh goiv hnyouv. Baamh mienh horpc zuqc kaux Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo dorng zuangx mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Ndongc haaix yaac doix-dekc Tin-Hungh. Jiex liuz mbiungc-suiv imx se Mbaa^mben Fanh Taapv duqv biux mengh gorngv maiv maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Mbaa^mben Fanh Taapv jiex liuz, Tin-Hungh guangc jienv maanc fingx mienh mingh lorz yietc dauh mienh. Yiem naaiv dauh yietc laanh mienh, Ziouv bun ninh benx yietc norm guoqv nyei mienh. Ziouv duqv biux mengh ninh ganh bun naaic norm guoqv mienh hiuv. Liuz Ziouv aengx oix bun maaih yietc dauh Njoux Ziouv yiem naaic norm guoqv nyei mienh daaih. Zeiz nyei, naaiv se benx Tin-Hungh longc nyei yietc nyungc za'eix, dongh Ziouv zoux duqv nyei. Fai se gorngv maaih ganh nyungc za'eix, naaiv se benx longx jiex nyei za'eix. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh duqv nyei, Tin-Hungh oix zoux longx jiex nyei. Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham. Tin-Hungh ginv maaih sienx fim nyei m'jangc dorn. Apc^laa^ham se benx hlo haic nyei m'jangc dorn. Maiv gunv meih longc haaix nyungc ndorqc, ninh se benx yietc dauh hlo haic nyei m'jangc yiem jiex naaiv baamh gen nyei. Meih longc haaix nyungc daaih ndorqc zoux hlo nyei mienh? Wuov dauh mienh oix zuqc maaih mengh dauh. Apc^laa^ham se maaih camv jiex yiem naaiv lungh ndiev. Liemh jienv ih zanc, dienx taaih TV yaac duqv gorngv taux Apc^laa^ham gauh camv ganh dauh mienh. Maaih mienh haiz Apc^laa^ham nyei mbuox gauh camv Meiv Guoqv nyei hungh, fai zoux guoqv zaangc nyei jien wuov deix, fai zoux nyienz nangx wuov deix mienh, Janx-Taiv waac se ดารา wuov, fai saaix tiux wuov deix mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih buo nyungc buoqc zaangc. Duqv daaux nqaang mingh taux Apc^laa^ham se buoqc zaangc Yu^ndaa, I^saa^laam caux Giduc Mienh. Yiem Esie nyei ziangh ziux nyei mienh caux Aa^faa^li^gaa nyei mienh duqv haiz jiex Apc^laa^ham, mv baac maiv gaengh haiz jiex dongh yiem mbuo nyei guoqv nyei baaux ziv, Janx-Taiv waac gorngv หนังสือพิมพ์ nor wuov, nyei daaih daauh pin. Ninh mbuo se maaih jangx-hoc benx maaih mengh nyei mienh mv baac maiv maaih mengh ndongc Apc^laa^ham. Aengx maaih yietc nyungc jangx-hoc hlo nyei mienh nyei jangx-hoc, ninh oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv, hnyouv jangv nyei. Meih hiuv duqv haaix dauh maaih hnyouv jangv hnangv Apc^laa^ham nyei fai? Yie hnamv daaih maiv maaih haaix dauh haih zoux hnangv ninh zoux nor. Dongh ninh caux jienv ninh nyei fun daaih taux Baa^le^saa^dai, ninh heuc ninh nyei fun ginv dongh ninh nyei fun oix mingh nyei dorngx ndaangc. Apc^laa^ham laengz longc ninh nyei fun ginv liuz nyei dorngx. Mienh muoz aac, meih hnamv daaih ih jaax hnoi yiem naaiv baamh gen nyei mienh, zoux saeng-eix nyei mienh, maaih haaix dauh haih hnangv naaiv zoux nyei fai? Se hnangv Apc^laa^ham nor zoux. Liemh jienv jiu-baang mienh yaac maiv maaih haaix dauh zoux. Apc^laa^ham se hnyouv jangv haic. Meih samx mangc nyei fai? Ninh se hnyouv ndongc haaix jangv bun So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh nyei mienh? Apc^laa^ham gorngv, Yie maiv laengz longc da'faanh meih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Yie maiv longc yietc deix, liemh yietc diuh suiz fai yietc diuh heh hlaang, yie zungv maiv longc. Weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh ganh hnangv. Da'faam nyungc dongh zoux hlo nyei mienh yiem longc jienv nyei ziangh hoc, Naa^po^li^en gorngv wuov dauh mienh oix zuqc maaih dingc daaih nyei dorngx. Wuov dauh mienh nyei maengc taux ziangh hoc, dongh ninh nyei maengc haih buangh zuqc jauv-caax. Naaiv deix jauv-louc se dongh Apc^laa^ham buangh nyei. Yie sienx gorngv naaiv lungh ndiev caux yie dongh nyungc buatc dongh gorngv jiex daaih naaiv deix buo nyungc. M'nziex ninh mbuo maiv caux yie dongh nyungc buatc taux naaiv ginc. Da'feix nyungc, longc jienv nyei dongh gorngv taux zoux hlo nyei mienh se ninh oix zuqc maaih sienx fim. Meih buatc gorngv longc jienv nyei dauh dauh mienh, maiv gunv maiv zeiz Giduc Mienh, mv baac ninh mbuo maaih nyungc baav dongh ninh mbuo sienx nyei. Tin-Hungh gorngv Apc^laa^ham se maaih sienx fim. Yiem Ging-Sou gorngv taux Apc^laa^ham longc jienv jiex se ninh sienx Tin-Hungh. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh weic ninh sienx Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Lomaa 4 zaang 3 yiemc, dongh mbuo mangc naaiv deix Tin Deic Douh ziex zaang, mbuo buatc Tin-Hungh duqv hinc ninh ganh bun naaiv dauh m'jangc dorn buatc ninh ziex nzunc. Buatc liuz yietc nzunc ziouc zoux bun ninh nyei sienx fim hlo jienv faaux. Eix leiz se maiv zeiz ninh benx kuv mienh. Zien-zien nor ninh zoux dorngc ziex nzunc, Tin-Hungh duqv seix ninh biei nzunc. Naaiv deix biei nzunc ninh zungv zoux maiv duqv. Mv baac ninh aengx jiez sin daaih hnangv Simon Bide nor, aengx ganh jiez gorn nzunc. Maiv gunv Tin-Hungh daaih muoqv zuqc meih nyei maengc, meih corc se haih ndorpc nyei. Mv baac ndongc haaix meih oix zuqc souv jiez sin, aengx jiez gorn nzunc taux duqv. Mbuo oix buatc naaiv deix jauv-louc cuotv daaih yiem Apc^laa^ham nyei maengc daaux jienv mingh. Ziouv heuc Apc^laa^ham caux laengz ngaengc waac bun Apc^laa^ham. Yiem gorn duqv gorngv taux Ziouv laengz buo nyungc bun Apc^laa^ham. Zien-zien nor naaiv se benx Ging-Sou nyei gapv daaih nyei mbu'ndongx. Zengc njiec wuov deix nyei Ging-Sou se duqv biux mengh taux Ziouv laengz ngaengc waac bun buo nyungc hnangv naaiv. Mbuo aengx daaih mangc taux Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv taux da'faam yiemc. Ziouv gorngv mbuox Apc^laam, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv, caux meih nyei die nyei biauv, mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie oix zioux wuov dauh. Weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Da'yietv nyungc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv, mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Da'nyeic nyungc Ziouv laengz nyei ngaengc waac, Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie oix zioux wuov dauh. Da'faam nyungc, Ziouv laengz nyei ngaengc waac, Ziouv oix zoux bun ninh benx fuqv. Weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei buo nyungc fuqv. Tin-Hungh duqv goux jienv ninh laengz nyei ngaengc waac nyei fai maiv goux? Tin-Hungh bun maaih yietc fingx hlo haic nyei yiem Apc^laa^ham daaih. Naaiv fingx se wuonv haic yaac benx yietc fingx yiem naaiv baamh gen gauh lauh jiex, maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv. Tin-Hungh caux Apc^laa^ham laengz nyei ngaengc waac da'nyeic nyungc, Apc^laa^ham duqv benx fuqv bun baamh mienh, zeiz nyei fai maiv zeiz? Zeiz nyei, ninh benx fuqv bun lungh ndiev maanc fingx mienh, se gan Ziouv Yesu daaih. Tin-Hungh nyei waac daaih taux mbuo se gan Apc^laa^ham daaih. Tin-Hungh ei jienv ninh caux Apc^laa^ham laengz nyei ngaengc waac zoux nzoih zunh nzengc. Cuotv liuz da'yietv wuov nyungc, Tin-Hungh gorngv, Apc^laa^ham, yie oix bun naaiv norm deic-bung meih. Tin-Hungh gorngv ninh mbuo maiv haih duqv yiem wuov norm deic-bung, se gorngv ninh mbuo maiv muangx waac yaac guangc jienv Ziouv mingh. Ih zanc ninh mbuo duqv guangc jienv Ziouv mingh mi'aqv. Tin-Hungh duqv ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux. Maaih hnoi Tin-Hungh oix dorh jienv ninh nyei baeqc fingx nzuonx daaih yiem naaic norm deic-bung. Se gorngv Ziouv hnangv naaic nor zoux wuov zanc, ninh mbuo oix duqv nyei se yietc zungv deic-bung. Yiem dong bung wuov jiex hingv se Yu^fe^ditv Ndaaih, mingh taux Hitv^tai Mienh nyei deic-bung. Yiem naamh bung nor se yiem Aa^laa^mbie nyei saa-ziou lomc, I^yipv nyei ndoqc Dorn faix nyei. Ninh mbuo maiv duqv gunv jiex Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo nyei naaiv deix deic-bung. Dongh ninh mbuo maaih hatc maaz camv jiex wuov zanc, ninh mbuo duqv gunv ndau-deic buo waanc mai hnangv. Mv baac naaiv se maiv zeiz yietc zungv Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo nyei. Zien-zien nor, Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo buo sinx mai bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo duqv nyei se ei jienv Ziouv gorngv ziangx nyei, oix zuqc ei jienv zoux nyei hnangv. Se yiem Ziouv nyei ziangh hoc, haiz longx hnyouv haic dongh hiuv duqv Tin-Hungh gunv jienv maanc sic. Haiz hnyouv njien-youh kuh yiem nyei, maiv zuqc gamh nziex. Se gorngv baaux ziv oix cuotv haaix nyungc yaac maiv zuqc gamh nziex, weic haaix nyungc sic cuotv, Yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh maaih ninh nyei za'eix oix liuc leiz nyei. Apc^laa^ham hnangv haaix nor zoux taux Ziouv laengz nyei ngaengc waac? Mbuo aengx mangc taux Apc^laa^ham ei jienv Ziouv mbuox nyei waac zoux. Yiem da'yietv yiemc gorngv, Ziouv gorngv mbuox Apc^laam. Mbuo hiuv duqv yiem ganh norm dorngx nyei Ging-Sou, Tin-Hungh ginv Apc^laam, dorh ninh cuotv Ken^ndie Guoqv, U^aa Zingh. Zuangx mienh gox caux zuangx gorx-youz aac, muangx yie gorngv oc. Mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, yiem Me^so^po^te^mie, maiv gaengh mingh Haalaan wuov zanc, njang-laangc nyei Tin-Hungh hinc cuotv daaih gorngv mbuox ninh, Oix zuqc guangc jienv meih nyei deic-bung caux meih nyei cien-ceqv mingh yiem dongh yie oix bun meih hiuv wuov norm deic-bung. Apc^laa^ham ziouc cuotv Ken^ndie Mienh nyei deic-bung mingh yiem Haalaan Deic-Bung. Ninh nyei die daic mingh. Tin-Hungh paaiv Apc^laa^ham daaih yiem ih zanc meih mbuo yiem naaiv norm deic-bung. Gong-Zoh Sou da'7 zaang da'2 taux da'4 yiemc. Weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, Tin-Hungh heuc ninh cuotv mingh taux laengz ceix bun ninh nzipc nyei deic-bung. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh cuotv mingh, zungv maiv hiuv duqv ninh mingh haaix. Mv baac ninh muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo doqc buatc gorngv ninh dorh jienv ninh nyei hmuangv doic mingh. Telaa ninh nyei die yaac caux jienv ninh mingh. Tin-Hungh heuc ninh maiv dungx dorh haaix dauh caux jienv mingh, weic haaix diuc Tin-Hungh oix ninh leih nqoi naaiv norm deic-bung, leih nqoi ninh nyei cien-ceqv. Mbuo duqv dau nyei waac yiem Yo^su^waa Sou gorngv, Loz-hnoi meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditv Ndaaih, dong bung maengx, se Apc^laa^ham caux Naa^ho nyei die. Telaa ninh mbuo yaac zaangc nyiec nyei zienh. Yo^su^waa 24 zaang da'2 yiemc, ninh mbuo zaangc nyiec nyei zienh. Apc^laa^ham yaac zaangc nyiec nyei zienh. Wuov zanc baamh gen mienh dorngc duqv go haic Tin-Hungh oix hnangv haaix nor zoux weic tengx lungh ndiev maanc mienh. Aengx maaih yietc diuc jauv se zorqv baamh mienh cuotv naaiv baamh gen mingh, liuz aengx siang-jiez gorn nzunc. Tin-Hungh se maaih hnyouv korv-lienh haic baamh mienh, yaac maaih en ceix Ziouv tengx zuiz-mienh duqv njoux. Mbuo oix heuc ninh gorngv Apc^laam ei jienv Ging-Sou mingh taux 17 zaang, taux Tin-Hungh tiuv ninh nyei mbuox heuc Apc^laa^ham. 12 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Apc^laam ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv, Lotv yaac caux jienv mingh. Cuotv Haalaan wuov zanc, Apc^laam duqv 75 hnyangx. Apc^laam ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Ninh oix ei jienv Tin-Hungh dorh ninh mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Lotv yaac caux jienv mingh. Muangx waac nyei mv baac maiv zeiz za'gengh muangx duqv waac dunh yunh nzengc. Ninh dorh ninh nyei fun, Lotv, caux jienv mingh. Da'5 yiemc, Apc^laam dorh jienv ninh nyei auv, Saalaai, caux ninh nyei fun, Lotv, liemh ninh yiem Haalaan zornc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, caux duqv daaih nyei dauh dauh mienh, cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh mbuo ziouc mingh taux Kaa^naa^an mi'aqv. Mbuo buatc Apc^laam dorh jienv ninh nyei auv caux jienv mingh naaiv se horpc nyei, caux ninh nyei fun, Lotv, liemh ninh yiem Haalaan zornc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux duqv daaih nyei dauh dauh mienh, cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Dongh Apc^laam yiem Haalaan nyei ziangh hoc se guangc ziangh hoc hnangv, zoux bun Tin-Hungh nyei fuqv daaih taux ninh mbuo zaih. Tin-Hungh maiv duqv hinc bun ninh buatc zuov ninh daaih taux Baalestai, fai zuov taux caux ninh fun, Lotv, bun nqoi jauv mingh. Ninh mbuo ziouc mingh taux Kaa^naa^an mi'aqv. Daaih taux da'6 yiemc, mbuo aengx mangc taux da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Apc^laam gan jienv deic-bung jiex taux Se^kem Zingh, taux diuh domh mba'ong zuei ndiangx, Mo^le wuov. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh yiem jienv wuov norm deic-bung nyei. Naaiv se fiev jienv gorngv Kaa^naa^an Mienh se benx Kaa^naa^an nyei zeiv-fun. Maaih ziex dauh mienh hnamv daaih, Apc^laam ziouc cuotv Ken^ndie Deic-Bung se waaic haic, daaih taux longx haic nyei deic-bung, nyungc-nyungc gengh longx haic. Ninh mbuo hnamv daaih Apc^laam daaih yiem naaiv se gengh longx haic aqv. Naaiv se maiv zeiz Ging-Sou gorngv nyei. Yiem mienh zaah mangc jiex daaih nyei loz-hnoi nyei dorngx, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ken^ndie Deic-Bung, U^aa Zingh se gengh longx haic. Dongh wuov zanc nyei ziangh hoc, zien-zien nor Apc^laam caux Saalai daix zuqc yiem naaic se yiem jienv ninh mbuo nyei biauv gengh kuh yiem haic. U^aa Zingh se benx hlo haic nyei zingh, gengh longx haic. Apc^laam leih nqoi naaic norm deic-bung cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh yiem jienv wuov norm deic-bung nyei. Kaa^naa^an Mienh se maiv nangc maaih haaix nyungc leiz gunv yaac baaix miuc-fangx. Apc^laam daaih Kaa^naa^an Deic-Bung se maiv zeiz weic bun ganh longx jienv faaux. Ninh daaih se weic muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, samx mangc gaax maaih haaix nyungc cuotv daaih. Da'7 yiemc, Ziouv hinc cuotv daaih gorngv mbuox Apc^laam, Naaiv norm deic-bung yie oix jiu bun meih nyei fun-faqv. Apc^laam ziouc ceix norm ziec-dorngh daaih ziec dongh hinc cuotv bun ninh buatc wuov dauh Ziouv. Apc^laam duqv ceix ziec-dorngh daaih buov ga'naaiv ziec Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh hinc bun ninh buatc da'nyeic nzunc. Dongh ninh yiem Haalaan wuov zanc se benx waaic nyei dorngx, Tin-Hungh maiv hinc bun ninh buatc. Aengx maaih yietc nyungc dongh meih caux yie maiv duqv zipv Ziouv nyei fuqv yiem mbuo doqc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Se gorngv mbuo maiv duqv gan jienv Ziouv ceix bun daaih nyei njang-laangc, mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo ziouc duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv jienv faaux. Mbuo buatc yiem Apc^laam nyei maengc, dongh Apc^laam duqv buangh jiex nyei, Tin-Hungh maiv duqv hinc bun Apc^laam buatc zuov taux Apc^laam muangx Ziouv nyei waac cuotv jauv mingh. Ih zanc Tin-Hungh aengx hinc bun ninh buatc liuz, Apc^laam aengx ceix norm ziec-dorngh. Mbuo buatc Apc^laam ganh ceix ziec-dorngh. 12 zaang da'8 yiemc. Nqa'haav Apc^laam aengx suiv mingh taux Mbetc^en Zingh nyei dong bung maengx, mbong-aiv nyei dorngx, corng ndopv-liuh. Mbetc^en Zingh yiem ninh mbuo nyei fai bung, Ai Zingh yiem ninh mbuo nyei dong bung. Yiem wuov ninh aengx ceix norm ziec-dorngh daaih gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox, Zaangc Ziouv. Apc^laam zoux i nyungc dongh ninh mingh taux Kaa^naa^an wuov zanc, ninh corng jienv ndopv-liuh yiem wuov. Yiem wuov ninh duqv ceix ziec-dorngh. Naaic se tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx. Norm-norm dorngx dongh Apc^laam mingh nyei dorngx ninh maaih zorng-zengx yiem jienv wuov. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih maaih haaix nyungc zorng-zengx? Apc^laam sekv-sekv nyei buoqc zaangc Ziouv. Maiv lauh Kaa^naa^an Mienh ziouc hiuv duqv ninh se buoqc zaangc Ziouv nyei mienh. Da'9 yiemc, Apc^laam aengx cuotv jauv hungx jienv Ne^gepc mingh. Yiem Ne^gepc se gauh yuoqv Apc^laa^ham aengx cuotv jauv mingh aqv. Mbuo aengx mangc taux Apc^laam nyei sienx fim namx jienv njiec. Yiem naaiv da'10 yiemc, Kaa^naa^an Deic-Bung buangh zuqc domh huaang domh ngorc, mienh ngorc duqv kouv haic. Apc^laam ziouc mingh yiem douc I^yipv Deic-Bung. Apc^laam yiem jienv naaic norm deic-bung naaiv se duqv zipv fuqv nyei dorngx. Tin-Hungh maiv duqv gorngv mbuox heuc ninh cuotv jauv mingh. Mv baac buangh zuqc domh huaang domh ngorc wuov zanc, Apc^laam cuotv jauv mingh I^yipv Deic-Bung. Samx mangc Tin-Hungh maiv duqv heuc ninh hnangv naaic nor zoux. Tin-Hungh hinc bun ninh buatc nqa'haav laai wuov nzunc, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Se dongh naaiv aqv. Apc^laam aac, naaiv se dongh yie oix bun meih wuov norm deic-bung. Yie oix benx meih nyei fuqv. Yiem naaiv yie oix ceix fuqv meih. Mv baac Apc^laam maiv sienx Tin-Hungh, ninh mingh I^yipv Deic-Bung. Yiem Ging-Sou, I^yipv se naaiv baamh gen nyei fangx. Yiem naaiv Ging-Sou se hnangv naaiv nor gorngv, gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv baamh gen baeng duqv Giduc Mienh. Maaih ziex dauh mienh maaih jaiv sin nyei waac. Apc^laam jaiv sin gorngv se buangh zuqc domh huaang domh ngorc, cingx daaih oix zuqc mingh I^yipv Deic-Bung mv baac liemh zeih maaih sic cuotv daaih. Saalai se ziangh duqv nzueic haic, weic Saalai ziouc maaih sic cuotv daaih. 11 taux 12 yiemc. Aav lamh deix bieqc I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Apc^laam gorngv mbuox ninh nyei auv, Saalai, Yie hiuv duqv meih se nzueic haic nyei m'sieqv dorn. I^yipv Mienh buatc meih, ninh mbuo ziouc gorngv, Naaiv se ninh nyei auv, ziouc daix yie, mv baac liouh meih. Daaih zuqc meih hiuv duqv nyei mienh duqv buatc maaih fiev dauh buonv Ging-Sou yiem wuov koiv-daic. Naaiv buonv sou mienh hiuv duqv nyei mbuox. yiem Koiv-Daic nyei sou-njunc. Yiem naaiv mbuo buatc Tin Deic Douh 12, 13, 14, 15 maiv zeiz Ging-Sou, mv baac se porv mengh taux deix 12 zaang. Duqv gorngv taux Saadlaai nzueic nyei jauv, naaiv se duqv gorngv bun mbuo hiuv duqv yiem Ging-Sou gorngv taux Saadlaai nyei jauv. Naaiv njunc sou duqv gorngv taux Apc^laam, dongh Apc^laam duqv youh mangc taux wuov norm deic-bung liuz, Meih mingh aqv. Mingh youh zueih ndaauv zueih jangv mangc gormx nzengc naaiv norm deic-bung, weic zuqc yie oix jiu bun meih. Tin Deic Douh 13 zaang 17 yiemc. Naaiv njunc sou duqv fiev taux Apc^laam youh mangc deic-bung. Naaiv se gorngv bun mbuo hiuv duqv naaiv norm deic-bung se gengh nzueic haic, longx haic. Ih zanc maaih mienh camv nyei duqv mingh nziaauc naaiv norm deic-bung, yaac maiv bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc heuc longx haic nyei deic-bung yiem Nzamc Leiz-Latc Sou. Mbuo buatc taux gorn-baengx zoux bun naaiv norm deic-bung huaang nzengc. Mv baac Apc^laam wuov gitv lungh ndiev se benx nzueic haic, longx haic nyei deic-bung. Apc^laam daaih taux I^yipv wuov zanc, laaix ninh nyei auv nzueic nyei jauv ziouc zoux bun ninh buangh zuqc sic. Hnangv naaic ninh gorngv mbuox Saadlaai gorngv, yiem naaiv 13 yiemc gorngv, Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, meih zoux yie nyei muoc. Ninh mbuo ziouc weic meih zoux longx bun yie, yaac weic meih liouh yie nyei maengc. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, meih zoux yie nyei muoc. Naaiv se gorngv-baeqc deix, se maiv zeiz gorngv-baeqc nzengc. Naaiv se baac baac gorngv-baeqc, weic zuqc Apc^laa^ham gamh nziex se horpc nyei, weic zuqc Faalo gengh dorh ninh nyei auv mingh zien nyei. Yiem E^se^te Sou mbuo buatc maaih douc ziangh hoc weic zorng mbenc jienv ganh daaih zoux hungh nyei auv. Dongh mbenc jienv ganh naaiv douc ziangh hoc, Tin-Hungh, Ziouv bun hungh diex caux ninh nyei biauv zong mienh butv ciouv haic nyei baengc. Liuz Tin-Hungh zoux bun Faalo hiuv duqv ninh maiv horpc zuqc zipv Saadlaai daaih zoux ninh nyei auv. 18 taux 20 yiemc. Hungh diex heuc Apc^laam daaih ziouc gorngv, Meih weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux bun yie? Meih fungc maiv gorngv zaqc ninh zoux meih nyei auv? Meih weic haaix diuc gorngv ninh zoux meih nyei muoc, nduov yie dorh daaih zoux yie nyei auv? Naaiv meih nyei auv dorh jienv ninh mingh aqv. Hungh diex yaac paaiv ninh nyei mienh dorh Apc^laam caux ninh nyei auv liemh ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv deic-bung. Tin-Hungh goux jienv Apc^laam caux Saadlaai, mv baac Tin-Hungh maiv hinc bun ninh buatc, dongh ninh yiem I^yipv nyei ziangh hoc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic bun naaiv douc Ging-Sou daaih njaaux taux mbuo gorngv, mbuo oix bun Tin-Hungh hinc bun mbuo buatc nor, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei maengc naaiv maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, maaih Tin-Hungh dorh mbuo. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo m'daaih haih buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv nyei oc. Mv baac mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv gorngv Tin-Hungh haih dorh mbuo jiex duqv mingh nyei, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc mv baac. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh oc, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuo hoqc nzengc mbuo naaiv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic oc. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz oc. Tin-Hungh ganh dorh mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.